Pnawn da, oddi wrth pawb fan hyn yn Cawdor. Gobeithio bod chi gyd yn saff ac yn iach yn ystod yr amser caled hyn yn ni'n gwynebu ar hyn o bryd. Mae Cawdor yn gweithio gyda Menter Gorllewin Ceir i ddod â 5 tip gorau i edrych ar ôl y car yn ystod y lockdown. Does dim byd gwell na car glân yn sgleinio. Bod y car ddim yn cael ei ddefnyddio rhyw lawer, mi all dal fynd yn frwnt. Mae baw adar yn medru bwyta fewn i'r paent a gadael marcyn os fydd yno am adeg hir. Os nad ych chi am olchi'r car yn gyfan gwbl, fyddwn ni'n awgrymu ychydig o dŵr a sebon i olchi'r baw adar i ffwrdd, cyn i fod yn sarnu'r paent yn hyd ymwneud. Mae'n bwysig cadw pwysedd aer y teiers yn gywir i wneud yn siŵr eich bod yn rhedeg y car mor effeithiol a phosib. Hefyd, mae rhedeg y teiers a'r bwysedd aer anghywir yn medru barhau bywyd y teiers. I checio'r bwysedd yn y teiers, tynnwch y cap oddi ar y falf, yna cysylltwch â'r pwmp aer. Mae'r lefel cywir o bwysedd aer yn y teiers i'w weld yn manual y car. Mae'n bwysig wneud yn siŵr bod lefel yr olew yn gywir. Gwnewch yn siŵr bod y car ar ddaear lefel a bod y car wedi bod yn segur am ychydig amser. I checio'r lefel, tynnwch y dipstick allan a sychu unrhyw olew ar waelod y dipstick. Fydd lefel yr olew yn gywir os yw fod yn dod rhwng y ddau marcyn yma. Yna, rhowch y dipstick nôl mewn yn llwyr. Yna, tynnwch allan a ddylai'r lefel yr olew fod rhwng y ddau pwynt. Os na bod digon o olew, bydd rhaid rhoi rhagor i fewn. I wneud hyn, bydd rhaid tynnu'r clawr yr olew i ffwrdd. Ychwanegwch ychydig o olew ar y tro gan checio'r lefel newydd wrth ddefnyddio'r dipstick. Gwnewch yn siŵr bod ddim gormod yn mynd mewn. Os nad yw'r car wedi cael ei ddefnyddio am ychydig, gall batri'r car fod yn fflat. Os bod batri yn fflat, byddwn ni'n awgrymu cysylltu â batri pac i'w ddechrau'r car. Gwnewch yn siŵr fod y gwifren coch yn mynd i'r plus a'r gwifren du yn mynd i'r minws. Gwnewch yn siŵr fod digon o charge yn y batri pac cyn cychwyn. Mae'n werth dechrau a rhedeg y car am ychydig amser i arbed y batri i fynd yn fflat. Chydig, gall brec yr handbrec fod yn stiff i ryddhau. Os fydd hyn yn digwydd, rhyddhawch yr handbrec a ceisiwch dreifo i ffwrdd. Os bod y brec dal ddim yn rhyddhau, ceisiwch rocian y car nôl ac ymlaen ychydig. Ddylai hyn fod yn ddigon i ryddhau'r handbrec. Os na, byddwn ni'n awgrymu i chi gysylltu â'ch garej Cawdor lleol.